Uminabot na sa 139. Local Economic Development and Investment Promotion Office aktibo sa pag-implementar nin mga programa para sa economic activities sa probinsya kan Albay. Sa lado nasyonal, Philippine National Police nabigla sa bansag ni Colonel Joey Espinido na biggest crime syndicate. PNP pinahimutikan na may pabuya o reward sa kada pagkagadan sa anti-drug operations. Haloy na pagkakawaranin agoong posibleng maging basehan para ipawarang saysay ang kasamiento. PBBM pinirmahan na bilang lay ang Loss and Damage Fund Board Act. Sa ibang nasyon, turista, inalon kan sinkhole sa Malaysia. Baretang Sports, TNT dinaog ang Magnolia sa nagpapadagos na PBA Governors Cup. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Niyog-yog nin magnitude 1.9 na linog ang sirangan na parte kan Manito Albay ngunya na pagkaaga. Sa informasyon ay pinaluwas kan Phivolcs ang location kay ni nasa 13.25 degrees north, 123.93 degrees east, 015 kilometers north, 28 degrees east kan Manito Albay. Tectonic an origin kan nasabing linog na may rarom na 29 kilometros. Sigun sa report kan Phivolcs, dahil man ipiglalauman na aftershock mantang dahil man inarestrong danyo sa mga propiedades kasunod kan nasabing pagyugo-yugo. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpagirumdom ang Philippine National Police Bicol sa publiko may kinaaraman sa ilegal na paglipat asin pagrehistro kan mga armas. Sa abisong ipinaluwas kan komandansya sa pamayon ni Police Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon sa irarom kan Republic Act No. 10591 o mas midbid bilang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Mahigpit na ipinagbabawal ang ilegal na pagbalyo asin pagpaparehistro kan mga armas. Ang lay na ini may katuyuhan na mamantenir ang seguridad kan rehiyon sa paagi kan mahigpit na regulasyon sa paggamit nin mga armas. Katakod ka ini pinag-inganyar ni Dizon ang publiko na aramon ang mga tamang proseso kan paglipat asin pagpaparehistro kan armas para malikayan ang anumang illegal na problema. Dagdag pa niya na ang pagsunod sa ley bako sa regulasyon kudi sarong obligasyon para sa kaligtasan kan komunidad. Uminabot na sa 139 ang kaso kan hoofing cup o kaya pertussis sa Kabikolan sa pinakauring datos na ipinaluwas ka na DOH Center for Health Development. Iguanin 64 na aresto sa Albay, 33 sa Camarines Sur, 36 sa Sorsogon, 3 sa Masbate, asin 3 man sa Camarines Norte. Mantang dahil man inaresto kanasabing helang sa Catanduanes. Kadaklan kan mga kaso may edad sa bulan sa 75 anyos. Mientras tanto, tulong pasyente ang nagadan dalan sa siring na helang. Ang pertusi sarong nakakaulakit na helang lalo na sa mga umboy. Katakot kini, inabisuan kan DOH ang publiko na tulos na magpakonsulta sa pinakaraning health center kung may mga sintomas kan pertusis aro kan sipon, abo asin kalentura. Kapag maglala pa ang abo sa laog nin saro sa godduwang simana. Padagos ang Capacity Development Program kan Bicol Regional Prosecution Office. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas, sinabi ni Deputy Regional Prosecutor Jaime Calleja na sa paagi kan pakikipagtabangan ninda sa Philippine National Police asin iba pang law enforcement agencies na papagtibay ang kooperasyon asin kalidad kan mga kasong ipiglatag sa korte.
Enot na nagluwas ang report sa DZGB na magpuon kan taong 2022 sagkod 2024 nasa 74 cases ang nailatag sa korte. Sa nasabing bilang, 90.54% o 67 kaso iyo ang prostitusyon, mantang ang labor exploitation nasa 9.41% o 7 kaso. Katakod kaini sinabi ni Calleja na naabot ka na Bicol Regional Prosecution Office ang 92.93% conviction rate para sa kabilugang 3,102 na individual. Mientras tanto, libre as in unlimited ang serbisyong legal para sa mga tios na mga Bicolano ang ipig-ofrecer kan Public Attorney's Office. Sinabi ni PAO Attorney Giselle Garcia na sa sendang opisina libre para sa gabos na kwalifikado para sa legal assistance as in counseling sa criminal, civil, labor, administrative as in iba pang quasi-judicial cases. Sinabi niya na unlimited services ang ipigtatao sa mga tios na naghahanap ng justisya gurano pa man kadakol ang bilang kan kaso. Ang PAO sa paagi kan sendang 31 district offices sa Kabicolan nakapagserbi nin sobra sa 1 milyon na kliyente hali sa anong na probinsya kan riyon poon Hulyo 2022 sa kod ngunya na taon. Siniguro man ni Garcia na ang gabos sa kasong pigkakaputan kan 126 na PAO lawyers asin 46 ng support staff dahil nakukompromiso dahil bulanan ang sendang monitoring digdi. Pig-imbitaran ni Albay Governor Grex Lagman ang gabos na mga residente kan Barangay Bonbon, Buga, Nugpo, Sagrada Familia, Bulusan, Bariw, Mulos-Bulos asin mga pagtaraid na residentes kan Libon na makisumaro magpartisipar asin mag-avail kan manlain-lain na serbisyong hatod sa gigibuhon na multi-services caravan kan gobyerno probinsyal kan Albay. Manlain-lain na serbisyo ang hatod kan gobyerno probinsyal sa pangenot ni Gobernador Lagman. Inigigibuhon sa Barangay Bumbon, Libon Covered Court, Agosto 30 ngunya na taon. Aktibo ang Local Economic Development and Investment Promotion Office o LIDIPO para sa pag-implementar kan mga programa para mas lalo pang mapauswag ang economic activities sa Albay. Sa programang Negosyo Time sa DCGB, sinabi ni Lipido Department Head Jaime Jamie Florence Estrada Ribaya na katuyuhan kan sa indang opisina na mag-coordinar, mag-facilitate asin mag-implementar ng mga aktibidades asin mga programa sa lindong kan direktiba kan Department of Interior and Local Government. Sinabi niya na mandato kan sa indang opisina na buhayon asin gibu na kapaki-pakinabang sa mga beneficiaryo ang mga programang pangninegosyo. Idinugang pa man niya na sa paagi kan sendang mga programa mas takol ng mga investors anayang ganyar na mag-invest sa Albay. Nanutaran ang pagbaba kan bilang kan mga violators kan road clearing operation sa Daraga, Albay. Sa sarong pahayag, sinabi ni PSO Daraga spokesperson Lorenzo Banyas, nakasunod kan mahigpit na implementasyon kan road clearing. Nabawasan ang mga personang nagbabayular sa mga regulasyones. Inibilang pagsunod man sa kasuguan kan DILG kung kaya padagos ang sa indang road clearing operation sa Banwaan. Sa ibong kaini sa giraray na nagpagirumdom ang ahensya sa mga motorista asin sa publiko na magsunod sa mandato kan autoridad tanganing mapakarhay ang sitwasyon kan trapiko asin tinampo sa Daraga, Albay. Nagpartisipar ang 9th Civil Military Operation Battalion sa simultaneous Philippine Army-wide bloodletting activity na pig-organisar kan Army Reserve Command ka nakaaging aldaw. Ini bilang parte kan selebrasyon kan 41st Philippine Army Reserve Command Anniversary kung kaya nagsararong puwersa ang Philippine Army kasabay ang iba-ibang ahensya ng gobyerno asin stakeholders para sa sendang life-saving initiative nationwide. Ang aktibidad
Kada ni may katuyuan na masuportahan ang kada saro na nangangaipon in blood transfusion asin madagdagan ang pakasabot mananagon sa importansya kan regular blood donation. Ang collaborative effort kan partner agencies asin stakeholders sarong magayon na lakdang nin pagmalasakit asin testamento kan power of kindness na makasugpon sa buhay kan tawo lalo na ang mga nagihelang sa komunidad. Naglibot ang City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO, Bureau of Fire Protection Masbate City, asin City Engineering Office para sa building inspection, assessment asin monitoring matapos yugyugon ang Masbate nin magnitude 5 na linog kanakaaging aldaw. Nagkapira sa mga binisita kan team ang mga eskwelahan araw kan Masbate National Comprehensive High School, Jose Surbito Senior Elementary School, Liceo de Masbate, asin Osmeña Colleges. Pigripero man ang Cathedral asin Gaisano Capital Masbate. Base sa nasabing inspeksyon, nagkaigwanin mga minor damages sa mga eskwelahan, arog kan mga hairlines asin cracks, mantang daiman ni nahiling na major damages. Sa ngunyan, padagos pa ang pagmonitor kan Masbate CDRRMO sa mga barangay. Iyan ang primero gabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kay ni. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador naman ang laoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad asin pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda.
Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama tunay. Ang may tapang. Itaas ang tagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Pinaimutikan kan Philippine National Police na ang organisasyon kan pulisya nagtatangro nin reward sa lambang pagkagadan ni sarong suspitsado sa anti-drug operation kini. Sa press briefing, kinuntistar kan o ni Police Colonel Jean Fajardo, tagapagtaram ka na PNP, ang alegasyon ni Police Lieutenant Colonel Juvie Espinido na sa sarong investigasyon kan Kamara de Representantes sakop kan investigasyon ang pagkagadan kan mga drug personalities durante kan drug war kan administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigun kay Espinido, 20,000 pesos ang ipigtatao sa kada pagkagadan ng sarong suspitsado asin 100,000 pesos man sa matrayumpong bypass operation. Inapod ni Espinido ang PNP bilang pinakadakulang sindikato ng krimen sa Pilipinas. Sinabi ni Fardo na ang organisasyon kan pulisya na bigla asin namundo sa pahayag ni Espinido mantang tinawan ng punto kay ni na ang PNP dai nabibilang sa kahulugan ni sarong organisadong grupo ng krimen. Magigiramduman na si Espinido ang sarong kontrobersyal na polis kan panahon ni Duterte mantang pinapamayuan niya ang darakulang drug operation kontra sa mga big-time drug suspect asin na ampang sa mga kasong homicide. Apektado ang Philippine National Police o PNP sa ipinahayag ni Lieutenant Colonel Jovie Espinido na ang PNP biggest crime syndicate sa nasyon. Ini ang sinabi ni PNP Public Information Office o PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo sa ginibong press briefing sa Camp Crame kasuhapon. Sigun kay Fajardo, ang mga akusasyon ni Espinido seryoso asin
ikinabigla ini kan bilog na organisasyon kan PNP. Magkakaigwa ininin man siya sa integridad kan PNP, pero dai dapat maging balat sibuyas an kapulisan asin dapat nagibuhon ining challenge o hagyat sa PNP para patunayan na bako sinda siring sa pigsasahot ni Espinido. Sinabi ni Fajardo na handa ang PNP na tabangan si Espinido kung igwaman na nanggad ining pugol na matibay na ebidensya na magpapatunay sa korupsyon ka nagkapirang balasubas na pulis. Kung daiman niya inigigibuhon, pwede siyang manimbag sa iyang ginibong pahayag asin pwedeng mapatawanin magkakanigong padusa sa iyang ginibo. Si Espinido nakadestino ngunyan sa Police Regional Office 8 sa Leyte. Tulong bulan na sana sa serbisyo bago ini magretiro sa pag-abot niya sa ika-56 na kumpleanyo. Nagpatanid ang Philippine Statistics Authority sa publiko may kinaraman sa online scam na naglalakop sa social media na magtaon in cash assistance ang ahensya nin 5,000 pesos sa mga may kapot ng national ID. Sa sarong aviso, sinabi kan PSA na ang mga mapanlokong post sa social media bako konektado sa ahensya. Inagad man kan PSA sa publiko na mag-ingat asin likayan na mabiktima kan mga siring na scam. Ang national ID nagsiserving balido na patunay kan pagkakamit-bid sa mga iba-ibang transaksyon. Piglinaw kan PSA na ang anuman na benepisyo kan gobyerno ipigtatao base sa mga patakaran asin regulasyon kan mga magkakanigong ahensya. Inagad kan PSA sa publiko na i-report ang anuman na online scam may kinaraman sa National ID Cash Assistance sa paagi kan pagkoordinar sa pinakaraning opisina kan PSA, pagbisita sa opisyal na Facebook page, pag-email sa o pigapod na hotline na 1388. Bako na kada anom na bulan, mariresibi kan mga nagditios na senior citizen ang sa indang social pension gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sigun sa DSWD kasuhapon, Agosto 29, ang mga nagtitios na senior citizen pwede nang maresibi kan sa o makaresibi kan sa indang social pension bulan-bulan, bi-monthly o quarterly kaysa sa nakaugalian na semi-annual na schedule. Sinabi ni DSWD spokesperson Irene Dumlao na may direktiba na si Secretary Rex Gatchalian sa gabos na DSWD field offices sa paagi kan mga regional directors na magsunod sa bagong schedule kan payout para sa social pension. Initanganing masiguro na ang social pension mariresibi kan mga benepisyaryo nin mas atab kumpara sa kada anom na bulan sana. Nakapalaman sa memorandum circular na itinaos sa gabos na regional directors na poon Hulyo 1, 2024 dai natutugutan ang semestral payment. Kung halimbawang dai kayaan bulanan na pag-release kan benefits, ang pigtutugutan na sa ng sistema, iyo ang bi-monthly as in quarterly release kan social pension. Sinabi kan Korte Suprema na analoy na pagkakawara kan agom sa harong posibleng maging basehan para ipawarang saysay ang efekto kan kasamiento. Sa post sa ex-kan Philippine Supreme Court Public Information Office, may kukonsiderar ini na psychological incapacity. Dagdag pa kan Korte Suprema na obligasyon kan mag-agom na nakapalaman sa Article 68 kan Family Code na magpailing nin pagkamuot, respeto, asin pagiging fiel sa lambang saro. Analoy na pagkakawara kan agom sa sendang residensya, may kukonsiderar na ebidensya nin psychological incapacity na pwedeng maging basihan para ipawarang saysay ang kasamiento. Pigsa sa pinal na sana ang mga papeles bago ang mahiwasan na distribusyon kan 500,000 na pentavalent vaccine kontra pertussis sa mga government health centers sa bilog na nasyon. Sa nakalihis na mga semana, sagkod Agosto 17, apat na rehiyon na sana o rehiyon na sana ang nakapagrehistro nin pag-itaas nin kaso asin iniiyo ang Cagayan Valley, Metro Manila, Western Visayas asin Davao Region. Ang kabilugan na numero kan pertussis cases sa nasyon sa taon na ini nasa 3,800 na base sa datos kan Department of Health o DOH. Ini mas halangkaw pa man giraray nin 13 beses kumpara sa parehong panahon kan taong 2023. Pinakadakol pa man giraray
Ang mga kasong ini ang nairehistro, kaito poon pa ka na Marso asin Abril, na iyuman ang panahon kung kusari nagdeklarar ang ahensya nin pertosis outbreak. Ipinag-orden man ni DOH Secretary Ted Herbosa ang patas na paghiras kan mga bakuna asin sigun sa iya may maabot pang 750,000 na pentavalent doses sa masunod na semana. Bareta Holly sa ibang nasyon. Panagos ang paghanap kan Malaysian authorities sa sarong turistang Indian na nawarang bigla matapos mahulog sa sarong sinkhole na may 8 metro ang rarom. Naging sarong mini ghost town ang shopping district kan Jalan Masjid India sa Kuala Lumpur kung saan nangyari ang insidente dahil kadaklan sa mga parabakal naglilikay sa lugar sa kaaditan na may iba pang posibleng sinkhole. Ang nagkaparang parte kan pangenot na tinampo kinordonan kan pulisya asin may aksesana iyon mga search and rescue workers, opisyales kan gobyerno asin media. Sarong ground penetrating radar device ang ginamit para surudon ang asinanapon ang babaeng biktima na si Vijaya Lakshmi Gali, 48 anyos na hali sa Andhra Pradesh State sa India. Sigun sa report, naglalakaw si Gali sa sementadong tinampol kan bigla na sinaning nagaba. Naulog siya sa sinkhole mantang paduman sa templo. Nasa Malaysia si Gali para magbakasyon kay banan ang sa iyang agom asin nagkapipirang barkada. Baretang Sports, nalusutan kan TNT Tropang Giga ang Magnolia Hotshots sa score na 88-82 sa nagpapadagos na 2024 PBA Governors Cup. Dahilan sa pagana, nasa primerong pwesto na ang TNT sa Group A. Ininaman ang ikatulong pagana sa 4 na kawat kan TNT, mantang ang Magnolia igwang sarunggana asin 2 daog. Nanginot sa pagana kan TNT, si Ronde Hollis Jefferson na nagrehistro nin 32 points, 19 na rebounds sin 7 steals, mantang igwang 15 points si Reyna Batak. Ultimo sa Ritales kang Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nakaka-apekto sa sulno pamparte kang Luzon asin sa Kabisayaan. Mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sagkot sa panganuro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagkaguldon. Ang paros ay maluya sagkot sa moderato na halis sa Sur-Sulno pansagpot sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadaghatang kang Kabikulan, giging bayan sagkot sa moderato ang pagupol. Pinatayang aguat ning temperatura tigila umampoon 26 sagkot 33 grado na sentigrado. Asin ang altaw ay nagsirang kasubagong alas 5:34 ning pagkaga. Asin masulnok at yan na alas 5:57 ning pagkahapon. Inisunol bin Almohela reporting live at idigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Yan mga tugang nga detalyes kan mga barata ngunyan na Biyernes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, si Riman ang Pag-asa. Kami ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Terrell na nagsasabing salamat po kansen nung pagantabay. Happy Fiesta Bakakay. And si Riman, ngunyan ang National Press Freedom Day. Masunod na po si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Pagbibili ng gamot